Keren banget teman-teman. Wah, tabrak teman-teman. Aduh, nabrak dia kan. Halo teman-teman. Apa kabar teman-teman? Apakah sehat semua teman-teman? Kembali lagi bersama saya di kereta 1 juta. Wah, kali ini kakak akan bikin diorama kereta api, yaitu pengangkut pasir menabrak dengan kereta api pengangkut batu bara teman-teman. Mana itu teman-teman keretanya teman-teman? Ini dia keretanya teman-teman. Wow, banyak sekali teman-teman keretanya teman-teman. Di sini ada kereta All I Can Train dan di sini ada GMD ME 06237 teman-teman. Dan di sini ada kereta paling super klasik teman-teman, yaitu super klasik Coco teman-teman. Wow, dan di depannya juga masih ada satu teman-teman, kereta api GMD MX 06237 teman-teman. Jadi di sini yang kembar ada dua teman-teman, ini dan juga ini teman-teman. Jadi dia berjejer teman-teman, sedang menunggu masinis untuk masuk ke dalam kereta untuk mengangkut gerbong-gerbong teman-teman. Dan di tengahnya teman-teman ternyata ada arena balap mobil teman-teman. Wah, ada benderanya teman-teman. Wah, keren banget teman-teman. Di sini ada jembatannya teman-teman. Wow, keren banget. Wow, lihat teman-teman, ini kayak jembatannya kayak mau runtuh teman-teman. Keren banget teman-teman. Lihat teman-teman. Kalau keretanya kita simpan di sini kira-kira bisa tidak ya? Coba kita coba teman-teman. Kita coba teman-teman. Wah, tidak bisa teman-teman keretanya teman-teman. Coba yang ini teman-teman. Yang kereta klasik teman-teman. Apakah dia bisa? Coba kita coba, kita coba. Wah, tidak bisa teman-teman. Jadi ternyata arena balap mobilnya tidak bisa dipakai untuk buat arena klasik kereta teman-teman. Dia tidak bisa maju teman-teman. Coba kita akan hidupkan mobil jeepnya teman-teman. Kita akan hidupkan 1, 2, 3. Dia akan menabrak kali teman-teman. Waduh, menabrak. Waduh, dia terguling teman-teman. Kita akan pasang dari sini teman-teman. Kita akan pasang dari teman-teman. 1, 2, 3. Dia akan menabrak kereta dengan mobil. Jebret. Waduh, jatuh teman-teman, hancur. Keretanya akhirnya dia terjun kali teman-teman. Mobilnya juga terjun kali teman-teman. Lihat teman-teman. Waduh, kasihan sekali keretanya teman-teman. Jadi kalau kita lihat kereta kecelakaan, kita harus mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rojiun teman-teman. Jangan lupa mengucapkan apa kalau lihat kecelakaan? Innalillahi wa inna ilaihi rojiun teman-teman. Jadi teman-teman jangan lupa mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rojiun teman-teman. Wow, keren banget teman-teman, keretanya nggak mau berhenti teman-teman. Oke teman-teman, kita akan pasang mobil ini di mobilnya, di arenanya. Dan kita, wah, sudah berangkat mobilnya. Cepat sekali, kita harus segera singkirkan ini keretanya. Tertabrak lagi, waduh, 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 waduh. Kita akan majukan keretanya teman-teman. Tabrak lagi teman-teman. Wow, keren banget teman-teman. Ini keretanya juga. Tapi yang ini tunggu dulu teman-teman. Kita akan pasangkan di sini. Kita akan pasangkan pengangkut minyak teman-teman. Dan di sebelah sininya kita akan pasangkan kereta super klasik juga teman-teman. Tapi di sini akan memuat pasir besi, ya. Di sini akan memuat pasir besi teman-teman. Kita akan pasangkan teman-teman. Wow, keren banget ini keretanya. Tapi kalau dilihat-lihat ini keretanya sangat dominan warna hitam semua teman-teman. Baiklah teman-teman, kita akan nyalakan. Nanti dia akan menabrak di mana teman-teman? Kita nyalakan ya. 1, 2, 3. Waduh, dia udah berangkat duluan teman-teman.
Waduh, dia akan menabrak di mana nanti teman-teman? Waduh, dia akan menabrak di mana? Menabrak jeger. Waduh, ternyata kalah. Kereta yang model terbaru dengan kereta klasik menang kereta klasik teman-teman. Waduh, gimana ini teman-teman? Tidak mampu dia teman-teman melawannya teman-teman. Waduh, sama-sama bergerak ini teman-teman. Waduh, coba kalau di sini, wah dia akan jatuh nanti teman-teman. Awas teman-teman. Aduh, jegret. Matikan dulu teman-teman. Matikan teman-teman. Kita akan aduh, hampir jatuh teman-teman. Keretanya teman-teman. GMD sangat kuat sekali tarikannya teman-teman. Kita akan majukan lagi teman-teman. Aduh, salah teman-teman. Oke, maju dia. Wow, keren banget teman-teman. Wow. Keren banget teman-teman. Wah, tabrak teman-teman. Aduh, nabrak dia, kasihan teman-teman. Oke, kita paskan lagi. Waduh, di sana mau nabrak juga teman-teman. Aduh, gimana ini teman-teman? Oke teman-teman, sepertinya keretanya kita akan susun kembali di sini. Kemudian keretanya kita akan suruh menarik banyak-banyak gerbong kereta api. Wah, ini tertinggal teman-teman. Di sini ada gerbong Wreck Rain, yaitu pengangkut mata uang teman-teman. Wow, keren banget teman-teman. Kita akan angkutkan ke sini aja teman-teman. Iya, ini keretanya nanti akan sama-sama pergi untuk mencari sebuah yang namanya kehidupan teman-teman. Coba kita pasang lagi di sini. Kemudian kita nyalakan teman-teman. Wow, keluar jalur teman-teman. Nabrak teman-teman. Waduh, lihat teman-teman, nabrak teman-teman. Nah, kasihan sekali teman-teman. Mobilnya lancar luncur teman-teman. Keren banget.